Do you feel the vibes? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat racing semua, kembali lagi di channel saya HKNT. Jadi di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara memperbaiki lubang bawah. Lubang bawah dong. Pas salah ya aneh ngomong. Memperbaiki lubang oli maksudnya dengan menggunakan alat sederhana. Tanpa perlu basa-basi, kita langsung aja saksikan videonya. Oke, saya akan percepat aja videonya karena kalau tidak dipercepat akan makan durasi waktu yang lama. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah jika ada motivasi dan saran. Enjoy for watching my friends. Oke, proses pengecorannya sudah selesai dan ini hasil untuk sementara. Lalu kita akan lanjut untuk proses pembuatan alat untuk perapihan. Ini proses pembuatan alat untuk perapihan. Di sini kami menggunakan bahannya dari klep motor bekas. Saya akan percepat lagi videonya, jangan di skip dan terus tonton videonya. Nah, alat yang kita buat tadi sudah jadi ini untuk proses perapihannya menggunakan alat ini. Yuk kita langsung aja ke tahap yang terakhir. Sebelumnya kita gunakan bor untuk melubangi. Kalau sudah kita lubangi, kita akan gunakan alat yang sudah kita buat tadi. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna. Dan sekarang kita akan menggunakan alat yang sudah kita buat tadi. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the highways and on we'll go.
dan seperti ini hasilnya. Lalu kita akan coba masukkan baut. Ya mungkin segitu saja tutorial video rebuild lubang oli atau pengecoran lubang oli. Jangan lupa like, subscribe, lalu tulis di kolom komentar jika ada saran dan motivasi, dan terus dukung channel ini agar lebih berkembang, lebih baik lagi, dan bisa memberikan tutorial-tutorial yang lebih bermanfaat lagi. Saya HKM Tech pamit dulu, dan sampai ketemu di video selanjutnya.